promé biaha ku mi ta akinan. Mi a keda impreshoná di e fasilidatnan, mi a keda impreshoná di e forma kon tur kos ta hinká den otro i e forma kon nos haña un presentashon di vários persona kon e planta aki por ta parti di e solushon na Aruba pa nos dominá e problema di sushi ku nos tin. Pasobra e problema ta un problema demasiado serio. Nos tin shete aña ta skucha storianan bunita i awor aki nana nos ke mira solushon. Pues p'esei nos ta aki, nos a pidi Serlimar tambe un sita, nos no a hañ'é ainda. Pero nos contento cu nos ta aki si, nos a haya hopi informacion, nos a weita con nan ta procesa e sushi, ora cu e sushi drenta, nos ta mira con nan tin un control riba e e e voorraad, e trabou cu tin pa haci, dus no cu bo ta e sushi tur caminda, nos a mira tambe con ta gasifica, e proceso di gasificacion, y cu nos a comprende tambe cu awor aki si ta wordo suministra gas binticuatro shete, ke men henter dia constantemente na web. Un proyecto cu tawata tin su desafionan y awor aki nan ta den funcionamento. Nos mester, nos a haya des informacionnan aki, awor aki nan nos ke papia cu Serlimar y finalmente cu Minister, pasobra mester bin un solucion pa e problema di sushi y nos ke scucha di Minister con su solucion den cada e otro y di Ecotec, Ecogas mi tin cu gradici nan pa e informacion cu nos a haya pa splica nos con nan por fit den e solucion pa Aruba pa loke ta sushi. Di otro banda, Ora ku nos ta kinan tambe nos a hasi uso di oportunidat pa trese preokupashon pasobra esnan bibá den vesindario hopi di nan ta trese krítika ku nan ta haya ku holó stinki tambe ta sali for di ekogas. E ora nos a papia tambe ku señor Kelkboom pa puntra si tin un filter ariba e parti ku bo sa bo ta kima pero tòg tin sierto gas ta bai den atmósfera i señor Kelkboom a splika e ora nan ku nan a hasi tèst tambe ariba e parti ei ku e ta ekivalente na ban bisa gasnan ku ora ku bo ta kima gas natural na kas, dus e ta ekivalente na esei, pues no ta algu ku e lo ta tóksiko. El a splika tambe ku nan ta hasi e tèstnan kada bes riba dje pasobra nan mes komo hende ta traha akinan, pues pa nan tambe si algu lo ta malu pa e besindario lo ta malu pa nan tambe. P'esei ora nan el a tene nos duna nos e informashon ei pa nos por duna tambe na e komunidat esnan bibá aki banda. E ta bisa wak kon ku bai bin e ta keda un lugar di desperdisio di sushi pues e tin holó pasobra mes kore na kas ora bo laga por ehèmpel bleki tuna den un ratu i ora den den kushina ei nan mes e ta saka un holó. Awor imaginá bo si tin hopi di e kosnan aki ta bin pareu dus un lugar semper ta saka su holó. Nos hay un splikashon amplio di kon e nan ta prosesá e sushi nan ta prosesá 30% di pais Aruba. Pa locual ta sushi y nos a puntra nan tambe si nan por ta parti di e solucion pa cu e parti di sushi na e pais Aruba, dus si nan lo por un dia, por ehempel, si nan lo por tuma over sushi di Serlimar, con esey lo ta, si nan lo ta prepara p'e, enton el a splica ya nan lo tin cu amplia, nan tin plannan p'esey, pero prome cu tur cos nan mester yega na un areglo cu Serlimar. Y si tur hende por pone un granito di arena pa nos yega na un solucion. Atrobe. Ecogas, Ecotec respeta teritorio di Serlimar, Serlimar weita unda como nos Compania Nacional di Servicio di Limpieza unda lo por coopera si berdad ta identifica cu Ecogas por ta parti di e solucion. E impresion positivo cu nos tin awe ta cu Ecogas por coopera, por duna di su banda pa ta parti di e solucion. E pregunta ta si nos Compania Nacional ta mira oportunidadnan unda cu e ta un win-win pa Serlimar i Ecogas, pero mas importante e mester ta un ganashi, un mehora, un beneficio pa pueblo. I p'esei mes nos a haci bishita aki, nos ta sumamente satisfecho tambe cu e explicacionnan cu nos a haya.